Nā tana tohe kia whai tūru motuhake te Māori ki te Kaunihera Matua hou o Tāmaki Makaurau i tahuri ai te tokomaha o te iwi Māori ki te tautoko i a Len Brown. Ināianei kei te whai ia i te pōti rangatahi Māori. Nō te rā nei i tae atu ai a Brown ki te marae o Hoaini Waititi ki te whakatakoto i āna rautaki hāpai i ngā rangatahi Māori. A very strong focus for Māori youth in particular on education. Strongly supportive of Kohanga Reo, of Kura, Wānanga as we go. E waewae tapu ana a Len Brown ki te marae o Hoaini Waititi, heoi, nā tōna hinengaro kakama i menemene ai ngā pāpāringa. Engari ko te pātai nui kē, ka pōti rānei ēnei rangatahi ki a ia? Nei whakaaro i pai ngā korero i whakapuaki a Mister Paraone ki a mātou i tēnei rā. Ā, me kī i hāngai ana ōna wawata ki a mātou te hunga rangatahi. Ko te kounga o tōna reo, ā, kei runga noa atu mō te tangata Pākehā rā, ā, anō e hāngai pū ana ōna wawata mō mātou ngā rangatahi, ā, me kī o Tāmaki nei. Hei tā Brown, ki te pōtihia ia hei kahika o Tāmaki Makaurau, ka hoki tonu atu ia ki te marae nei ki te whakawhitiwhiti kōrero ki ngā rangatahi.